Ona bakıyorsunuz. Küçük, turuncu bir parıltı. Ne kadar da şirin diyorsunuz. Tam buraya, bu küçük dünyaya ait. Zaman geçiyor, aylar, belki yıllar. O hala aynı boyda. Küçük yüzgeçlerini çırpıyor, yemin yiyor ve size bakıyor. Ve siz yüzyıllardır söylenen o rahatlatıcı yalanı fısıldıyorsunuz kendinize. Demek ki doğruymuş. Balıklar yaşadıkları akvaryumun boyutuna göre büyür. Peki size o balığın aslında büyümediğini değil, hayatta kalmak için biyolojik bir savaş verdiğini söylesem, o küçük bedenin içinde omurgasının büküldüğünü, kendi salgıladığı hormonlarla kendini zehirlediğini ve uyum sandığınız şeyin aslında acılı, sessiz bir çığlık olduğunu söylesem, bugün akvaryum hobisinin en büyük, en yaygın ve en tehlikeli efsanesini, bilimsel adıyla bodurluk fenomenini ele alıyoruz. Bu videoda sadece size yapmayın demeyeceğim. Bunu bilimsel olarak size kanıtlayacağım. Somatostatin hormonunun balığınızı nasıl içeriden kilitlediğini, İtalya'nın Roma kentinde fanusların neden hayvanlara işkence sayılarak yasaklandığını ve o pet shop'tan aldığınız cüce vatozun aslında nasıl bir nehir canavarı olduğunu göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Özellikle bir biyolojik gerçeği netleştirelim. Biz insanlar veya kediniz, köpeğiniz belirlenmiş büyüme gösteririz. Yani genetiğimizde kodlu bir boya geliriz. Büyüme plakalarımız kapanır ve dururuz. Ama balıklar, onlar farklıdır. Balıklar belirsiz büyüme özelliğine sahiptir. Yani teorik olarak uygun koşullar sağlandığında ömürleri boyunca büyümeye devam edebilirler. Peki küçük bir tankta bu süreç nasıl duruyor? Balık camları görüp burası dar, büyümeyeyim mi diyor. Hayır, mekanizma çok daha karanlık. Bunun adı somatostatin. Bilim insanları ona büyüme engelleyici hormon diyor. Balıklar, özellikle de sazan türleri suya sürekli olarak bu hormonları veya feromonları salgılar. Doğada uçsuz bucaksız bir gölde bu hormonlar milyonlarca ton suyun içinde kaybolur gider. Ama kapalı bir sistemde 20 litrelik bir akvaryumda bu hormonlar birikir. Somatostatin seviyesi arttığında balığın beynindeki hipofiz vezine bir emir gider. Büyümeyi durdur. Bu aslında evrimsel bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Doğada göletler kuruduğunda balıklar kaynakları tüketmemek için büyümeyi durdururlar. Küçük göletteki büyük balık paradoksu buradan gelir. Ama akvaryumda kuraklık hiç bitmez. Balık kendi salgıladığı hormonların zehirli çorbasında yıkanır. Büyüme durur ama yaşlanma devam eder. Bu bir uyum değil, kimyasal bir hapishanedir. Hobiciler arasında en çok konuşulan o korkunç miti duymuşsunuzdur. Balığın dışı durur ama iç organları büyür. Sonunda balık patlar. Bu cümle bilimsel olarak %100 doğru olmasa da işaret ettiği trajedi gerçektir. Organlar balon gibi sonsuza kadar şişmez. Organ büyümesi de hormonlarla kontrol edilir. Ama asıl felaket kemiklerde yaşanır. Yetersiz beslenme, güneş ışığı eksikliği ve hareket alanı darlığı hepsi birleşince balıkta lordoz, omurganın çökmesi, kifoz, kamburluk veya skolyoz, yanal eğrilik başlar. Balığın omurgası dar alanda dönmeye çalışmaktan ve kasların dengesiz çekiminden dolayı bükülür. Bakın, omurga eğrildiğinde balığın boyu kısalır, vücut tıknazlaşır ama içindeki organlar, karaciğer, böbrekler, bağırsaklar onlar hala oradadır ve sıkışmaya başlarlar. İşte hobicilerin organları büyüdü sığmadı dediği görüntü aslında budur. Çökmüş bir iskeletin içinde hapsolmuş organlar. Bu durum balıkta kronik ağrıya, sindirim sorunlarına ve en yaygın olarak hava kesesi problemlerine yol açar. Balığınızın ters dönmesi sadece çok yem yediği için değil, belki de omurgası yüzme kesesine baskı yaptığı içindir. Gelin kurbanları tanıyalım. İlk sırada tarihin en yanlış anlaşılan canlıları var. Japon balıkları. Milattan sonra 960 Çin, Song Hanedanlığı. Japon balıkları ilk kez evcilleştirildiğinde onlar aslında büyük göletlerde yaşıyordu. Sadece özel misafirler geldiğinde porselen kaseleri alınıp sergilenir, sonra geri salınırlardı. Ama Avrupalılar bunu görünce balıkların hep o kaplarda yaşadığını sandı ve böylece fanus kültürü doğdu. Kocaman bir yanlış anlaşılma. Gerçek şu, Japon balıkları sazan soyundandır. Bu balıklar genetik olarak 30 hatta 40 santimetreye kadar büyüyebilir. Ömürleri 2 değil, 5 değil, iyi bakıldığında 25 ve 40 yıl arasındadır. Guinness Rekorlar kitabındaki en yaşlı Japon balığı Tish tam 43 yaşında öldü. Şimdi düşünün, 40 yıl yaşaması gereken bir canlıyı 2 yılda öldürdüğümüzde ona iyi baktığımızı söyleyebilir miyiz? Bodur Japon balıklarını tanımanın en kolay yolu gözleridir. Vücut büyümeyi durdurur ama gözler genetik olarak büyümeye devam etme eğilimindedir. Sonuç, vücuda oranla kocaman, orantısız gözler ve kısa, yumurta gibi bir gövde. Bu sevimli bir özellik değil, bir gelişim bozukluğudur. İkinci kurbanımız camı temizlesin diye aldım dediğimiz o vatoz. Pet Shop'ta size cüce vatoz olarak satılan balıkların %90'ı aslında Amazon'un nehir canavarı olan leopar vatozdur. Bu balık 10 santimde kalmaz.
bu balık 50 santime kadar büyür. Yani yarım metre. Bu devasa canlının metabolizması bir fabrika gibidir. İnanılmaz miktarda atık üretir. 50-100 litrelik bir tankta bu balığın ürettiği amonyak ve nitrat biyolojik filtreyi dakikalar içinde çökertir. Vatozlar dayanıklıdır. Zırhlı derileri vardır. Hemen ölmezler. Ama içeride yüksek nitrat yüzünden organ yetmezliği başlar. Karınları içe çöker ya da aşırı şişer. 50 santim olması gereken bir canlıyı 10 santimde tutmak, kocaman bir köpeği ömür boyu keçi taşıma çantasına hapsetmekle aynıdır. Bu anlattıklarım sadece hobi tavsiyesi değil. Bazı ülkelerde bu artık bir suç. 2004 yılında İtalya'nın Monza kenti, 2005 yılında ise başkent Roma şok edici bir karar aldı. Japon balıklarını fanusla beslemeyi, satmayı ve panayırlarda hediye etmeyi yasakladılar. Gerekçe neydi biliyor musunuz? Roma Hayvan Hakları Bürosu bilimsel raporlara dayanarak şunu söyledi. Küresel fanuslar balığın dış dünyayı algılayışını bozar. Bu sürekli görsel distorsiyon hayvanlarda anksiyete ve stres yaratır. Ayrıca su yüzey alanı dar olduğu için oksijen yetersizliği çekerler. Bu bir işkencedir. Belçika'da benzer yasakları tartışıyor. Almanya'da hayvan refah yasaları balıklar için minimum hacim standartlarını genellikle 40-60 litre arasında zorunlu kılıyor. Dünya uyarıyor. Balıkların dekoratif obje değil, hisseden canlı olduğunu kabul ediyor. Peki şu an evinizde küçük bir tankta yaşayan bir balığınız varsa ne yapacaksınız? Artık çok mu geç? Hayır, bilim bize bunun çıkış yolunu gösteriyor. Telafi edici büyüme. Yapılan araştırmalar bodur kalmış balıkların uygun şartlara yani büyük hacim, temiz su ve kaliteli protein alındığında vücutlarının hiperonabalik bir faza girdiğini gösteriyor. Metabolizma kaybedilen zamanı yakalamak için gaza basıyor. İnanılmaz bir hızla büyümeye başlıyorlar. Evet, iskeletlerindeki bazı eğrilikler kalıcı olabilir ama organ fonksiyonları düzelir, renkleri canlanır, bağışıklık sistemlerini toparlarlar. Onlara bir şans daha verin. İşte türler için minimum yaşam alanları ve standartları. Akvaryum hobisi bir canlıyı cam bir kutuya hapsetmek değil, ona doğasından bir parça sunabilme sanatıdır. Balığınızın akvaryuma göre büyümesi bir mucize değil, bir trajedidir. O küçük fanustaki sessiz çığlığı duyun. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve evinizde şartlara uygun olmayan bir balık varsa kendinizi suçlamayın. Yanlış bilgilendirildiniz. Ama şimdi gerçeği biliyorsunuz ve değiştirmek sizin elinizde. Lütfen bir balık almadan önce onun ne kadar büyüyeceğini araştırın. Onlara okyanusu veremeseniz de en azından onurlu bir göl verin. Videoyu hala fanusta bir balık besleyen arkadaşınıza gönderin. Belki de bir hayat kurtarırsınız.